Kedamtang Arkoi niphai 22 arni Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue Department pen patirpi ponsi Sarupathar MAC constituency keparlo Balijan DC LP School playground along Purthimi Akemang 2.0 methang alongle methang ahemphu pu athepi ensi Sarupathar lapen Bokajan constituency apharman akejoi longle patta keron amei peman pon. Bangso amei along KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen Karbi Anglong kedo barim akhei atum aphan akejoi pen pak 3,000 sose arat aphan longle apatta pi ponsi jumesen alamthe sitame kachetongdun arat atum aphan klardak pen than pon. Mei along aluhi sarpo aman pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, KAAC Dr. Avijit Kro, EM Surjya Rongphar, EM Ritesh Enghi, EM Richard Tokbi, MAC Kadom Terangpi, rong asar atum anparta kethe kiding atum chetongdunsi mesen pen mei pachun pon. Boreng lo asai akejoi pen longpo pusi, nadong pachini lo bang nangtum. Lapen pipi lama, dak skill development, lapen nelitum monitoring department nangkal belo Autonomous Council pen. Je pipi lama, je hard lama mobile repairing, mobile repairing a training pipo. Lake class 10, lake pidi ke bang 1,000 atum aphan. 1,000 atum aphan mobile repairing, ilitum mobile heno dak so repairing. Laso kethanji aphan a student mane training entum bang 1,000 loipo, lapen ke latum ke chiklo jon anta pleng nangne. Ladak ke ni 25 pen ni 35. Lapen ke latum la training ke-en esek 10,000 ta pilang don nangtum. Lapen ke tourism and hospitality. La tourism and hospitality. Latum aphan. Adunthu Lumta Hanse lapen Sarlongki Terang atum aphan SGB akimi arpu pekpon. Lapen prapjin pen skills development training aphan HSLC lapen HS pass tang atum training tangdetlote sakuri sitame pipon phitji bangso amei along pangdakpon. Autonomous কাউন্সিলৰ পৰা দিয়া হৈছে। তাৰপিছত প্ৰত্যেক MAC সমষ্টিত মই গৈছিলোঁ, পাব্লিক ইণ্টাৰেকশ্যনৰ কাৰ্যসূচীটো লৈছিলোঁ। সেই সময়ত ৰাইজে আমাক কৈছে আমি পট্টা পোৱা নাই, সেইকাৰণে আকৌ পুনৰ পৃথিৱী কিমান 2.0 জৰিয়তে আমি আকৌ 1 লাখ মাটি পট্টা, 1 লাখ পৰিয়ালৰ মাটি পট্টা দিবৰ কাৰণে আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা এই বছৰৰ ভিতৰত আমি 2 লাখ পৰিয়ালৰ মাটি পট্টা বিনামূলীয়া দিয়া হৈছে। বাসিন্দা আগৰ পৰা যিবিলাক আছে এতিয়াও থাকিব আৰু ভৱিষ্যতত থাকিব, কিন্তু নতুনকৈ অহা মানুহবিলাকৰ আজি ইয়াত স্থান নাই, এইবিলাকত তেওঁলোকক পট্টা দিয়ে। নতুন যিবিলাকৰ আগত কাৰ্বি আংলঙৰ গঠন হোৱাৰ পৰা আছে, এতিয়াও আছে, তেওঁলোকৰ পৰিয়ালৰ কাৰণে আমি মাটি পট্টাও দিছোঁ। আৰু সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত আমি একেলগে আলাপ আলোচনা কৰি কাৰ্বি আংলঙৰ স্থায়ী শান্তি অনাৰ স্বাৰ্থত সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত লৈহে আমি টিম কাৰ্বি আংলং গঠন কৰা হৈছে। সিদ্ধান্ত ল'ব। এতিয়া দিয়া মানুহটো মই। কাৰ্বি আংলঙৰ হাই কমাণ্ড বুলি ক'লে আপুনি? নহয়, মইতো টিকেট দিয়াৰ কাৰণে মই কষ্ট কৰিম, দিনে ৰাতি কাম কৰিম, কিন্তু টিকেট দিয়া দায়িত্বটো মই লোৱা নাই। News report, KTV News.